It's about time. Tsopano lupasirani nkhani mwatsatanetsatane ndipo madzulo ano muli ndi ine Elita Soko. Koma poyamba nayi mitu yake. Nyumba ya Malamulo yavomereza ripoti lokhudza kayitanitsidwe ka mafuta a galimoto kuchokera ku mayiko akunja. Nduna ya zachuma a Felix Mlusu mawa ikuyembekezereka kupereka ndondomeko ya mmene dziko lino ligwiritsire ntchito ndalama pakati pa chaka chino ndi cham'mawa. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera walonjeza kuti aonetsetsa kuti mchigawo chakumwera kwa Africa muli bata. Tili ndi izi ndi nkhani zina zambiri, tikhalire limodzi. Nkhani yathu yoyamba madzulo ano, nyumba ya Malamulo yavomereza ripoti lokhudza kayitanitsidwe ka mafuta a galimoto kuchokera m'mayiko akunja limene komiti yoona zachilengedwe idabweretsa mnyumbayi. Mwazina, nyumbayi yagwirizana kuti kampani za Lake Oil komanso IPG ndizo zizibweretsa mafuta awa mdziko muno. Koma phungu wa ku nyumba ya Malamulo wadera la Nsanje lalanje a Gladys Ganda adakayika ndi kampani ya Lake Oil limene adati zinthu sizikuyiyendera bwino kotero kuti siyokwanira kumabweretsa mafuta mdziko muno. Aganda amene adakhalapo wachiwiri kwa mkulu wa kampani ya Malawi Energy Regulatory Authority adayankhula izi mnyumbayi pamene komiti yoona zachilengedwe yagwirizana kuti kampani ya Lake Oil ikhale imodzi mwa kampani zimene zizibweretsa mafuta mdziko muno. Aganda akufotokoza. Nkhani imene imakhala ilipo kuti kamakhala kuti tikuyitanitsa mafuta timayenera kuyang'ana kuti kodi kampani imene ifika ibweretse mafuta ku dziko la Malawi iyi ndi kuthekera kwake kumakhala kotani. Kuyambira kumakhala kuti akhale ndi ndalama zokwanira zoti atha kuchita kubweretsa kunoko file ku Malawi kunoko, komanso akhale ndi infrastructure yawo yabwinobwino. Ndiye mukati muone kampani imene anokuma akufuna kuti zibweretsa file kunoko, ine kampani imene ndikugwiza nayo ndipo ndifuna ndinenetsetse pano o house ya parliament yachita adopt report imene icha. Koma ineyo ngati MP wa Nsanje lalanje ndifuna ndikutsimikizeni kuti Lake Oil si kampani yoti ingabwere kunoko itibweretsa mafuta. Chifukwa cha number 1 waito kamba pano kampani imene icha ili makhoti ku Tanzania. Chifukwa a bank ina timati African Investment Bank or African Development Bank aitengera kampani imene icha ku court kuti ilibe ndalama aita Chingerezi mati aita file bankruptcy. Now ngati kampani imene akuita ku Tanzania akuina kuti ilibe ndalama ife Malawi kumana ku kampani imene ingabweretse kuti mafuta sizoona zimene zija. Phungu wa dera la Nsanje lalanje a Gladys Ganda. Koma papa mpando wa komiti awerani chilenga watsutsa zimene adanena Ganda ponena kuti iwo adachita kafukufuku wawo ndipo apeza kuti kampani ya Lake Oil sikuvutika pachuma. Nduna ya zachuma a Felix Mlusu mawa masana ikuyembekezereka kupereka ndondomeko ya mmene dziko lino ligwiritsire ntchito ndalama pakati pa chaka chino ndi chaka cham'mawa. Akatswiri pa nkhani ya zachuma apempha kuti bajeti ikhale ndi ndondomeko zimene zithandizire kuti anthu okwana 1 million awalembe ntchito. Akatswiriwa atinso pakufunika kuti bungwe lothana ndi katangale, nthambi ya bwalo la milandu komanso gawo la zaulimi awapatse ndalama zochuluka komanso kuti msonkho pakatundu ofunika monga mafuta ophikira awuchotse. Tili ndi zambiri mulipoti ili lipena wawerenga ndi Audrey Kapalamuna. Akatswiriwa akuyembekezeka kuona mmene Mlusu afotokozere ndondomeko yomwe agwiritse ntchito potolera ndalama zochuluka. Mlusu akhala akupereka ndondomeko ya zachuma yachiwiri pansi pa boma la tonse atapereka ndondomeko yoyamba ya 2.3 trillion kwacha yomwe yakumana ndi mavuto kamba ka matenda a COVID-19 pa nkhani yotolera misonkho. Katswiri pa nkhani zachuma a Colin Kaluwa omwe ndi aku Central Christian University ku Blantyre ati anthu akuyembekezeka kuona mmene Mlusu ayikire mapulogalamu osiyanasiyana othandizira kupereka ntchito 1 miliyoni. Iwo ati anthunso akuyembekezeka kuti Mlusu ayike ndondomeko zochepetsa mchitidwe wa boma kubwereka ndalama zochuluka ku mabanki a mdziko muno.
akaluwa atinso boma likuyenera kuyika ndondomeko zomwe zithandizire kukopa anthu kudzachita malonda mdziko muno komanso kuti malonda a mdziko muno apite patsogolo. Katswiri wina pa nkhani zachuma a Hopkins Kawaye ati pakufunika kupereka ndalama zochuluka ku bungwe la Anti-Corruption Bureau pofuna kuthana ndi katangale m'boma. Katswiri pa nkhani za maphunziro alimbani nsapato ati boma likuyenera kupititsa patsogolo ndondomeko yotolera msonkho pothandizira mabizinesi ena kukhala mabizinesi omwe boma litha kutolerako msonkho. Mlembi wa ofesi ya zachuma a Chances Mwaka mukalata yawo ati malingana ndi nkhani ya matenda a COVID-19 magulu ochepa chabe ndi amene akakhale nawo pamwambo wopereka ndondomekoyi. Mawanja pafupifupi 400,000 mdziko muno alibe chakudya chokwanira kamba kolephera kukolola bwino chifukwa cha ng'amba, mbozi komanso madzi osefukira. Nduna ya zaulimi ya Robin Lowe ati pakadali pano undunawo wapeza ndalama zogulira mbewu ndi fetereza kuti azigawe kwa mawanja okhudzidwawa kuti azilima mu nyengo ya mphepoyi. Matthews Kasanda walemba ripoti ili. Alowe yanena izi ku nyumba ya malamulo lachinayi poyankhapo pa pempho la phungu wa chigawo chapakati m'boma la Mwanza Nicholas Dausi omwe anapempha undunawo kuti uganizirepo zothandiza anthu a mdera mwawo kamba kuti mbewu zawo zidadyedwa ndi mbodzi. Iwo anafotokozanso kuti si anthu a mdera mwawo okha koma kuphatikizapo anthu a m'madera mwina m'boma lomweli omwe akufunikira thandizo la chakudya. Ndipo poyankhula ndi Times Alowe anaonjezera kuti boma likuzindikira za mavuto monga awa ndipo likalikiliki pofuna kuthandiza manja awa. Koma iwo anatsindikanso kuti ganizo la boma lomwe lilipo lofuna kugulitsa chimanga china m'mayiko ena sidasinthe kamba kuti dziko lino lili ndi chimanga chochuluka. Ngati unduna tapeza ndithuti matumba tingapo toti tapasa anthu aja ta fertilizer ndi mbewu ya chimanga komanso tapeza mbewu ya kholowa yoti anthu amene ali ma irrigation schemes atha kudzala kapena ali malo oti ndiwo achinyezi amene wadzale. Ena mwa maboma omwe akhudzidwa kwambiri ndi kusowa kwa chakudya ndi boma la Chikwawa komanso Nsanje. Mu February chaka chino unduna wa zamalimidwe unati kafukufuku adaonetsa kuti dziko lino likolola chimanga chochuluka ndi pafupifupi 17.5% chaka chino poyelekeza ndi chaka chatha. Mabwana mkubwa am'makhonsolo amene adawayimitsa ntchito kamba kakusakazika kwa ndalama za COVID-19 ayambiranso ntchito. Mabwana mkubwa awa okwana 34 ochokera m'makhonsolo ndi m'mizinda ya dziko lino adawayimika ntchito kamba kakuti sadapereke malipoti amene ndalama zolimbana ndi mliri wa COVID-19 zinagwirira ntchito. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Kuyambira lachinayi mabwana mkubwawa akhala kulandira kalata kuti ayakayambenso ntchito. Wofatisa nkhani ku nduna wa boma ang'ono a Anjo ya Mwanza adasimikiza za nkhaniyi. Ndizoona zimenezo. Anthu amene amayang'anira makhonsolo amene timatchula kuti ma district commissioner ndi ma chief executive officers amene anayimikidwa ntchito kuti papangidwe kafukufuku okhudza malipoti komanso mwina kusunga marekodi okhudza 6.2 billion zomwe zinali za COVID-19. Pano awuzidwa kuti onse abwerere ku ntchito ndipo ayambe ntchito pompanopa. Koma Mwanza sananene ngati kubwereranso pa ntchito kwa anthuwa kukusonyeza kuti zifukwa zimene adawayimisira ntchito zatha. Amwanza adati tiyankhule ndi ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna imene mlembi wamkulu azangazanga chikhosi sadayankhe lamya yake ya m'manja. Bwana mkubwa boma la Chikwawa Ali Phiri adasimikizadi kuti alandira kalata yakuti akayambirenso ntchito, koma iwo adati mukalatamo mwazina alembamo kuti iwo ngati oyendesa ntchito za m'makhonsolo akuyenera kukhala osata malamulo nthawi zonse. Kuti mulandu palibe padakali pano ataunika tiwaganiza kuti atipange reinstate komanso atiuza kuti ngakhale atibwezeresa pa ntchito koma ngati patapezeka kuti kuntchito kwathuko mlandu ulipo azakhozanso kuti panga chaji milandu malinga ndi malamulo amene akutengera. Komanso atikumbutsa kuti ife kuti zikagwira ntchito ndi malamulo aboma zinthu zikakhala kuika pa ofesipo amene kakayankhe milandu ndifeyo. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera poyankhula ku mtundu wa Malawi mwezi wa February chaka chino
adati ndi okhumudwa ndi kusakazika kwa ndalama zimene cholinga chake chidali kuthandiza polimbana ndi mliri wa covid-19. Kusatira kuwululika kwa kusakazika kwa ndalamazi, anthu ena adamangidwa powaganizira kuti adasokoneza ndalamazi. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera walonjeza kuti aonetsetsa kuti mchigawo chakumwera kwa Africa muli bata. Achakwera anena izi lero mdziko la Mozambique pa msonkhano wapadera wa atsogoleri a maiko a mchigawo chakumwera kwa Africa owunikira zachitetezo maiko a mchigawochi umene udachitikira mu mzinda wa Maputo. Achakwera adali mmodzi mwa atsogoleriwa amene amakambirana za mmene angathanirane ndi nkhani zachiwembu zimene zikunkera nakulirabe mdziko la Mozambique. Atsogoleriwa ati ziwawazi zikhoza kufalikira mchigawo chonse cha Africa ngati sipachitika kanthu. Achakwera akuyembekezereka kubwerera kuno ku Malawi lero. Kuyenda mu mzinda wa Mzuzu makapa nthawi imene anthu akuweruka kapena kupita ku ntchito ndi ulendo wotopetsa kamba kuti umakhala pang'ono-pang'ono. Izitu ndikamba kakuti mwazina palibe msewu umene munthu angagwiritse ntchito kupita m'maboma monga Rumphi, Nkhatabe, Chitipa kapena Karonga opanda kudutsira mu mzinda wa Mzuzu. Izi zachititsa kuti apolisi ayambe kuphunzitsa anthu akumadera kuti azithandiza m'malo amene galimoto zilimo zochuluka kuti mayendedwe azikhala osavuta. Feston Malekezo wadza ndi ripoti ili. Mzinda wa Mzuzu uli ndi misewu ikuluikulu iwiri, M1 komanso M5, ndipo ilibe njira yachidule imene munthu angagwiritse ntchito pomwe akufuna kuti asadzere mu mzindawu popita kapena kuchokera ku Nkhatabe, ku Rumphi, ku Mzimba, ku Karonga kapena ku Chitipa. Ngakhale mapulani alipo oti apange njira zamadulira zotere monga msewu wa Mzuzu Government Matete Luwinga, msewu unayamba pakanthawi ndipo kuchedwa kutha. Mapulani ena a khonsoloyi ndikuti msewu wa M1 kuchokera pa roadblock ya Lusangazi kufika pa roadblock ya Dunduzu ukhale oyenda galimoto zosimphana zinayi ndichonga kuti galimoto zidusana mosavuta. Kumbali yawo apolisi nawo ayamba kuphunzitsa anthu akumadera kuti aziwathandizira pamene galimoto zachuluka kwambiri mu msewu ndikuti ndondomeko za pansewu zisatidwa mosavuta. Izitu zikuza pa nthawi imene ngozi za pansewu zakwera kwambiri miyezi 3 yadusayi poyerekeza ndi nyengo ngati yomweyi chaka chatha. Asaidoni Mpina ndi mmodzi wa akuluakulu a polisi ya Mzuzu ndipo akulongosola za ntchitoyi. Pali malo ambiri amene mwina ndi ma trading center limene mukukhala mukuchitika ngozi zambiri. Choncho tita headquarters zitakhala pansi, police headquarters inaonesa kuti tiyeni tiyapase anthu mphamvu amene akukhala kudera limene lija tiyachite training kuti nawonso azitha kuwathandizira anthu kudusa malo amene aja. Pakadali pano kampani ya Kentam yathandiza apolisiwa powapasa zovala zimene zimawazindikirisa pa msewu kuti ntchito yolondolozera anthu mmene angayendere pa msewu izigwirika mosavuta. Poyankhula atapereka thandizoli, mmodzi wa akuluakulu ku kampani ya Kentam Angela White anati iwo akuzindikira bwino zakufunikira kwa ntchito imene apolisi amagwira mdziko muno. Ife ngati a Kentam tinazindikira kuti apolisi ali ndi ntchito yayikulu yotithandiza kutiteteza. Pamene paso kuti iwo akwanise chitetezo chawo ndifenso ozindikira kuti ndikuti pamafunika zinthu zingapo ndiponso budget yawo ikhoza kukhala yayikulu. Kampani ya Kentam ndi imodzi mwa makampani ya Malawi amene amapanga mankhwala. Tipitiriza kupatsirani nkhani izi posachedwapa. Body lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for Men,
Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Sompenya amalawi watukula Malawi 2063 akale wozimira pale kufika 2063 akale wokomera aliyense achinyamata tigwirane manja tukula Malawi achinyamata tikale patsogolo tukula Malawi Malawi wozimira pale Malawi wokomera aliyense Malawi 2063 kusintha dziko lathu mokomera aliyense. takulandiranso ndipo popitirira ndi nkhani zathu madzulo ano. Mkulu woona zokopa anthu mchipani cha Malawi Congress Moses Kunkuyu lachinayi anakumana ndi mafumu okwana 180 ochokera kwa mfumu yayikulu Chigalu kulilangwe mboma la Blantyre kumene anawalimbikitsa kuti akumbutse anthu okhala m'midzi yawo kukaona ngati mayina awo atuluka mkaundula wa mavoti. Iwo adawakumbutsanso anthu amderali kuti akaponye voti pa chisankho chachibwereza cha kansala wa ku ward ya Chipembere chimene chidzachitike pa 29 mwezi wa Mawa. Lwereni Mpasa walemba ripoti limene akuwerenga ndi Isaac Salima. Poonetsera Weston Makungwa kwa mafumuwa ngati munthu amene ayimira chipani cha MCP pa chisankho chachibwerezachi, Akunkuyu anakumbutsa mafumu kuti udindo wawo ndikugwira ntchito ndi chipani cholamula komanso kuthandiza ntchito za boma monga mmene wakhala kugwirira ntchito ndi maboma ena onse ambuyomu. Kunoko kansala wathu wa Malawi Congress Party olemekezeka achirani anamwalira. Kumwalira kwawo malinga ndi malamulo a dziko na Malawi Electoral Commission alengeza kuti pa 29 June tikhala ndi chisankho choti tisankhe kansala. Ndeti kudziwa ife ngati Malawi Congress Party ndife chipani chosunga chikhalidwe, tikudziwa kuti mafumu amakhala ndi gawo lalikulu limene amachitapo pofuna kuonetsetsa kuti anthu atenge nawo mbali pakuvota, osakhala powauza kuti kavotereni uje, koma kutenga mbali kuti anthu akavote komanso anthu apange kampeni ya mtendere. Zimene zimayambira kumudzi kuno, ndipo zoti ifeyo tidzibwera kuno kudzapanga makampeni tinafuna tidzagogode kwa mafumu kuti ifeyo mutiona tikubwera ndipo tibwera ndi ana athu amene tidzagwira nawo ntchito ya campaign komanso tikhala ndi candidate amene mudzi muona akuyenda modera muno. Mfumu yakulu Chigalu yati anthu akuchikwembere adzipereka kugwira ntchito ndi aliyense amene akufuna kukopa anthu kudelali mosatengera kuti ndi wachipani chanji. Pali chiyembekezo chona kuti pafuna papangike by election ndiye ana osiyanasiyana achipani cholamula ena otsutsa osewo utalandira kuti ayambe kupachita kampeni. Utatha mwambowu, Akunkuyu analandiranso Alex Chimwala amene anapikisana nawo ngati phungu wa chipani cha Democratic Progressive DPP pa chisankho cha dera la Kuvuma mu mzinda wa Blantyre, amene tsopano alowa mchipani cha MCP pamwambo umene unachitikira kulikulu la chipanichi kuchichire mu mzinda wa Blantyre. Poyankhula kwa anthu amene anasonkhana mwambowu, Achimwala anati iwo apanga chiganizochi chifukwa chipani cha MCP ndi chipani chokhacho chimene kuli ufulu weniweni wa demokrasi. Chimene chanipangisa kuti ndibwere ku Malawi Congress Party ndi kusata kosogoleri, ndikusata usogoleri wa nzeru wa Dr. Chakwera. Chipani chimene chikuoneka kuti chili ndi demokrasi ndi Malawi Congress Party, chifukwa chonena kuti usogoleri wache unayambira first president ku Nkadabe kuzabwera pakati ndikubweranso pamene chigwanda chakwamba anazakhalanso president wa Malawi Congress Party. Zipani zinazi ndi briefcase parties amakhala ngati ma personal estate onena kunena kuti munthu wina sungatakasukeka, amatakasuka ndi anthu okhaokha abanja lawo. Ndendabwera kuzanena kuti nditumikire chipani chimene ndingamasukeka. Pamwambowu panali akuluakulu a chipani cha MCP monga Adani Mitumbiri amene ndi membala wa komiti yaikulu ya chipanichi, wapampando wa chigawo chakumwera Apita Simbi, mkulu woyang'anira ntchito yokopa anthu chigawo chakumwera Mai Janet Mwatibu, komanso wapampando wa boma la Blantyre a George Tambo. Kampani ya Chombe Foods Limited yapempha anthu kuti azidya zakudya zimene zili ndi mchere wa iodine amene amathandiza mthupi. Mkulu woona za malonda ku kampani Akaro Muwo ndiye wanena izi pamene kampani yakhazikitsa pa msika mchere wolemera magramu 500 komanso 1 kilogram
amowo adati akhazikitsa mchere m'mapaketi ochepa chotere kuti amalawi ambiri akwanitse kugula. Iwo akufotokoza. Tsopano ife achombe tinaona kuti tipange koso mchere chifukwa timapanga mpunga koma pa kitchen pamakhala so makamaka azimayi amakondoti pakhale mchere wa ku kitchen ophikira. Ndikona tapanga mchere wa mabulu wa chombe iodized kitchen salt. Okay, mchere umene uwu ndoti timaupanga grade to make sure kuti uli ndi ma standard abwino oyenerekaso ndi Malawi Bureau of Standards. Mchere umene ndogulika kwambiri chifukwa mashopu ambiri umakhala cha ma 500 grams ndogulika supitiraso 200 kwacha. Bungwe la Malawi Gaming Board lachenjeza anthu amene amachita malonda zamayere kuti azikatenga chilolezo asanatsegule malo wochitira izi chifukwa kupanda kutero ndi kupalamula mlandu. Chenjezoli alipereka pamene bodi pamodzi ndi apolisi atentha zipangizo zochitira mayere zimene anazilanda kwa nzika zina ziwiri za mdziko la Tanzania zimene zimagwiritsa ntchito wochitira malondawa wopanda chilolezo. Patience Londa ali ndi zambiri mu ripoti iyi. Awiriwa omwe ndi nzika za dziko la Tanzania anamangidwa mwezi wa August chaka chatha atapezeka kuti amachita bizinesi ya masewero mosavomerezeka. Mkulu woona za malamulo ku bodi a ofa alide anati ntchito ya bodi nkupereka zoyendetsera bizinesi yochititsa za masewero komanso kuti aone ngati ochita malondawo ali nkuthekera. Alide anati bodi ikuunikira malamulo ake kuti pakhale zilango zokhwima. Mene anazika mashini m'malo achisangalalo sanabwere ku bodi kuzatenga license. Chifukwa malamulo athu kuti munthu apange zinthu ngati zimenezi amayenera akayi kubwera ku bodi kuzatenga license. Chifukwa mashini omene alili ndekuti tinalibe mpata as gaming board oti tiyang'ane tipeze kuti kodi mashini amagwira ntchito bwanji. Koma mkulu woona za milandu ku Malawi Police Service a Solomon Mjawi anati nzika ziwiri za ku Tanzaniazi zinaulula kuti makina ochita masewerowa anali ya mwini wake amenenso ndi nzika ya ku Tanzania koma pa nthawiyo sanali mdziko muno. Amchawi anati nkhaniyi ikanali ku bwalo la milandu. Ananena kuti through wayimirirawo kuti abweresa anthu kuti akayankhe milandu. Nde ngati polisi tinadikirira mpaka na kufika April nde tinaona kuti palibe chomwe chikuchitika andi anthuwo samapezeka nde tinachiona kuti nchanzero kuti tipite ku bwalo la milandu. Mwezi uliwonse bodi imatolera misonkho kwa anthu omwe analembetsa kuti amachita bizinesi ya zamasewero. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi koma tisadasiyane na insomiti yake. Nyumba ya malamulo yavomereza ripoti lokhudza kayitanitsidwe ka mafuta galimoto kuchokera m'mayiko akunja. Nduna ya zachuma a Felix Mlusu mawa ikuyembekezereka kupereka ndondomeko ya mmene dziko lino ligwiritsira ntchito ndalama pakati pa chaka chino ndi chaka cham'mawa. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera walonjeza kuti aonetsetsa kuti mchigawo chakumwera kwa Africa muli bata. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso mungathe kutitsata pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi khalani motalikirana ndi anzanu komanso valani mask nthawi zonse kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndi ine Elita Soko, mwakoma nonse.